Nagarigaten biyagu ti mapagasatan nga mga pag 5,000 ken sapatos nga Air Jordan. Awan lang nga den tigasat kuti panagayat baka jay 10,000 isot mapagasatan. Nagarigaten biyagu ti mapagasatan nga mga pag 5,000 ken sapatos nga Air Jordan. Awan lang nga den tigasat kunti pa nagayat baka jay 10,000 isot pangabakan.